Surang pulo, Bang. Sungguahpun mamak surang nan baimbau sipaiknyo nan ambo sampaikan tadi tu. Iyo. Apo bana buah parundiangan nan ambo imbaukan, Mak? Talatak putiang di hulu, di bawah kumparan taji, asa rundiangan dahulu tigo limbago nan tajadi. Iyo. Partamo sambah manyambah, kaduo siriah jo pinang, katigo baso mambasi. Iyo. Sambah manyambah dalam adaik, tali batali undang-undang, tapakaikan di baso baiak, tabawakan di muluik manih, baso baiak tali tukakan, muluik manih tali kato dalam cupak nan piawai banamo adaik sopan santun. Iyo. Tasabuik nan kuek iyolah kundi, nan merah iyolah sago, nan baiak iyolah budi, nan indah iyolah baso. Baiak budi karano siriah, indah baso karano rokok. Iyo. Kok disabuik indah baso karano rokok, Mak, alah marokokan kito indak karano rokok, rokok mamak kan lalu juo. Iyo, iyo. Baiak budi karano siriah, alah bajapek kaki, baringan tangan, anak buah matah, manggatie siriah ka gagangnyo, mangukua pinang ka tampuaknyo. Mambaliak alaik ka balai salangkoknyo, disusun dalam tampia siriah. Iyo. Ditadah dalam tampia, ditampilkan ka hadapan niniak mamak, batarato kito basamo. Bana. Iliakan sawah di alai, mudiakkan sawah di olo, maniti pamatang panjang, nampak ranah dalam sungai Labai. Iyo. Sungguahpun banyak bana siriah di balai, Mak, sado tu dalam tampia siriah, mintak dimakan sakapua surang, labiah sakapua rancak bana. Baibaraik urang mamanggang ilalang, Mak, di ma ilang angek, di sinan api padam, mintak buliah kandak balaku. Sakian dulu punyo. Sampai ka pulang. Baru ka pulang dulu. Tembak nan balamai, sanang batujuan, tujuan ka bakeh. Samantang sambah ka pulang, pulang ka pulang mudo nan sapatah, sambah ka tampia ka nan galapek, iduik ka badan diri ambo, simpan nan sangaik hati. Dek ka pulang mudo, mausak tangih, ka tembak tu, babucak, ka tembak, babucak, sabatang padi, panukuak, bapanambah, panambah, ka tanah padi, panukuak, ka tanah padi. Patang parjuangan tadi, kandak lah baliak, bagiah puncak lah babatuah, lah bakatang tadi datang. Baru pun kapalo mudo dulu nan takana di ati, takilan di pikiran. Nan takana di ati, takilan di pikiran, baliak di pikiran, baliak sambut, baliak layuang, bak sidik, kayuah-kayuah, bak pipik, bak bareh, nan ringan. Barang gaya nan langkir, perempuan baliak tibo dengan datang. Tatapi mano dengan ilang, bapagang tu kayuah dengan tuo, satitiak nan batua, sabari tak tingga, satapak tak balukuang, salangkah tak tatingga. Rami balai di urang banyak, indah palak dek tanaman, rami tapian dek anak mudo, rancak kampuang dek nan tuo, salasai nagari dek pangulu. Sasuai jo undang-undang mandeh si manangko si tigo ari. Nan kuliak ketek nan merah sajo, nan baiak putiah nan indah baso. Indah baso ikan rokok, baiak putiah ikan bajiliak. Indah baso ikan rokok, malam barokok-rokok, awak tibo baliak, indak bana rokok ambo, rokok kapalo mudo ka nan layu. Baiak putiah ikan bajiliak, ambo rokok kapalo mudo, tu untuak dari sanak, nan baliak batantak, lamo gati, siriah ka gagang, nan mampu pinang ka tampuak, nan babalai ka gagang, tigo pangaruah. Ini balataan ka dalam tampuaknyo, ka dalam tampuak siriah. Nan tajadi buah tupak di tupak di kapalo mudo, satu yang datang. Lauk campur buka siriah, kajuak pinang di katok, kajuak di lumpur, sadang di kajuak, di katok di bubuk. Di tungga alih-alih, aia manih sapah dibuang, kalek di garapong, darah tingga di bubuk, tapi jatuah kandai, sari naiak ka maromang, batuluah bamato di bakalanggang, mato urang banyak. Pilihan sawah balai, mudian sawah balai, maniti pamatang panjang, nampak ranah, basungai labang, kabun jatuah dalam padi. Bialah banyak siriah di balai, sado dalam pandeknyo, mintak dimakan sakapua surang, labiah sakapua rancak, sampai sanang dalam ati, satua kiro-kiro. Tapi barani ka disabuik, kato babisa disantilan dalam tarikai paibarat, sampai malenyo barasakah. Asakah urang balabang mambakai galang, domba galang kagek, sinan ati makan kandak, puyuah buka di kalapun, tanduk buka di kalapun. Bana, Mak. Ini betul lah kapalo mudo. Kok gadang ka madang tampuak, latihan ka madang buah, balayia madang pulau, bajalan madang batu. Baik, kok gadang siriah ka dami masa, betul kami setia ka manggalimi ka ikan ka bagandai. Di tinggi-tinggian batang anau, tu batang anau, tulang batu aia mancur, tinggi-tinggian batang banau, dalam dalam lumpur basunyo. Tambuih sajo bagi urang nan kalau mudo kasian, mancaliak aia pulang, tanah raja keluarga. Lah sampai di rumah. Mandanga kato mamak sabanta ko, itulah kato nan sabananyo. Jalan luruih nan batampuah, cupak tagak nan baisi, tantang mancaliak siriah ambo. Bakato mamak tadi juo, tinggi ka buliah mudiakkan batang anai, nampak tunggangnyo aia mancua, aia mancua ka buliah mudiak batang banau, nampak dalam lingkeknyo ombak sumua. Tantang siriah ambo, dagu ombak sajo nan baru badanga, pasia alun dihilangkan, itu bana, Mak. Bana, bana. Sabalun kandak mamak ka bagiah, Mak, pintak ka dipalakukan, satia manjalani hukum ko bana ka manjadi. Kami iduik di rantau urang, Mak, banyak nan indak pado nan lain, banyak nan kurang daripado nan cukuik. Nyampang katiko mamak mancaliak siriah nan nan kami katangahkan. Iyo. Indak tasabuik namonyo, Mak, indak taimbau di galannyo. Iyo. Indak dimulai lah, Mak, minta tahu. Nan kurang tolong dibuek, Mak. Betul. Sampai ka Pulau Uda. Iyolah. Mandanga buah parundiangan ka Pulau Uda, nan bana nan tasabuik, lalui jalan nan batampuah, gandang takanak nan batingkek, cupak tagak nan baisi, nan baluik pasa nan baso. Iyo. Sabalun putuih ka Gunuang Buah, buah handak dimasak, tasiliah lapau handak tinggakan, lama dari sigi mancaliak, bakaroman bamantang bakarupo. Baru tibo dek kapalo mulo, suntiang indak kunjuang apuah, angan-angan indak kunjuang sampai. Tibo dek kapalo mulo, kubuang sisiak tingga di buku, kubuang tangah tingga makan, kubuang parisai sio-sio, kubuang ingin pulang sogokan, kubuang padi cari tumbuah. Sajadah urang di musajik malam 27, jangan randah bungo ka ditarik, alah jaleh urang nan dakek kanai kubuang. Ancak lah sajak mapaiso siriah kami tu, jan lamak kanai kubuang. Cuma dek kapalo mudo satia manjalani, ka impuang mangimbau, baundang-undang kapalo mudo, saudara urang mudo kini. Taratai bungo taratai kaduo bungo sitawa, tu tacacah bana jangguik ka lantai, nan manusia tetap sikajawa. Sajak dulu sampai kini, sajak di niniak moyang kito, dek baliau tu lah tumbuah basamo siriah nyawa. Kok tumbuah basamo nyawa baliau, itu tak butuh bakai. Tantang urang balimo badunsanak. Ketek dak tasabuik di namo, gadang dak taimbau di gala. Suntiang kami di udai, lamah kami di kayu, bulang kami di pucuak, kan baitu kato kapalo kudo. Bana. Kini baitu kapalo kudo kami, sagalo nan mananti, tak buliah jadi tangguang dari kadang nan lucu. Lapang jalan ka lalu, tanang lojang ka naiak, di sebelah patang buliah berubah. Sampai, Mak. Buliah, Mak. Bana kato Mamak sabanta ko lah tanang lah sujati, sajuak raso kiro-kiro Mamak mangatokan, luangkan jalan tampek lalu, kanan janjang tampek naiak. Ya. Jadi rupo nan roman tantang siriah ambo. Ya. Insya Allah, Mak, baluangkan, Mak. Baluangkan, Mak. Jadi, Mak. Ambo, Mak. Tadi kato janji, kini kato madu, tantu janji dibuek, padang diukur, lapau ditinggal, kalam ditinggi, tantang siriah. Iyo, Mak. Dari sapanjang bulan panjang kapalo mudo, jikok dilakukan bukan isuak, kalau diundang di pagarai, dicaliak di alua maraso putih. Alah jadi, alah satu, alah dibuek makanan kami dengan atau kapalo mudo manimbang dengan tubuah kapalo mudo basiang. Kok tantang siriah dipinang, raso tak ado rusak suntiang, bunyi satangkai tanah nampo. Mancaliak tampan sumarak, sanak elok gamak sadang, kapalo mudo baikan, juo dek kami nan basamo. Nan tajadi buah pintak dipinto dek kapalo kudo. Siriah sacandiak nak dikunyah, kunang sadidih nak dijatok, gambia nak dipikir, sadang dicapua nak dipandih. Dipandih dijadi manih, dibelah ka jadi tanah, bacayo ka tapak tangan, masak dibuang kato sampai, sasamah kato nan balaku. Bana bakato di lalakau Borneo. Layie jo batin saukuran, saksi arek nan barang takuah. Lah nyato bukti kalu kato, ka jadi saksi bungo badaun, pulang bana ka pulang. Alah sampai, Mak. Mandanga kato Mamak tadi, sanang raso ati, sajuak raso kiro-kiro, tantang siriah ambo, baru kini indak sio-sio ambo malasakkan siriah ka sarato jo isinyo. Baru kini ko tantang masak siriah ambo, alah Mamak barikan. Kandak buliah pintak balakukan, bagaimana, Mak? Alhamdulillah, jadi, Mak. Ya, betul, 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 betul. Ya, Mak.